Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Februari 2021, añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Redinabong hoódde, Redinabong Rekkuar mazé manúic ekzonoré guli tinnúa mari maijjé en hoór. Guli tinnúa mari maijjé en hoór faradar. Mendidai mazé bare bare sair bar attack goijjé hoódde fulice ar de military. UK r naiyankari wenjiye dase Twitter ot lekíyore ninda zanaiyé, nuksan zanaiyé. Bormar mazé tin háttar mazé 21 dinor mazé dóijje de 500 korib 70 zon foijjonto. Thairongta lana kaya pue kol NCA zara lana, NCA lame thugujje hítarar thoupen cakkan. Hotá bout bútore. Ziyan Redinabong Rekkua hoór, Redinabong Rekkuar mazé dase manúic uggúare kéng saikké de, military aiyénne no aiyénne fara táikke de eriya. Fulic aiyénne no aiyénne maincóre maribólla dóribólla fara táikke de, éilla manúic uggúare ekkubare tin fóir marat odot foran loigiyói. Enkor. Tóile odot foran loigiyói. Híbar perecanir mazé Amerikar teyungottí, Amerikar dase ziyan ekkán safara asé, safara tottú ekkán habos. Perecanir habos naila diyé, mane ninda, nuksan ódde yíanor ekká raámot goríbolla bóli ekká habos naila diyé. Ó mare, Rohingyare goijjíl de. Tái tái eén no gón lade. Tái tái eén no gón lade. Eén ken fare ya Allah ye sailé. Subhanallah. Allah beci dure no. Allah ye beci dhoóñr gorí mare. Allar mara dhoóñr, boddac gorí no fare. Bondattí ke ehón mara fore. Action, reaction, Allah ye mare de híyan. Añára Rohingyare goijjé né, houwa maincóre goijjé. Allaré bisar diyé né, añára honó kiccú gorí no fari. Bondaró diyé, Allaró diyé. Allah ye bondaráta, bondaráta ó gorábar, Allah ye nize yó gorér. Subhanallah. Allar beci cúkur. Allah ye sailé fare. Taráttu ekkán rasta asé, Rohingyar ficottí aiyóre zodi tará tiyar dóile, tará said fait fare. Rohingyar ficottí aiyóre zodi, Rohingyare sáñt diyóre zodi, añáráre sáñt diyóre zodi, añára zattiyare matár uore loiyóre Borma ókkole, Mok ókkole zodi sáñt loiyóre zodi sistem banat dóile, tarár ekkán rasta asé. Af noóile honor thikana buzá no za. Yar bade zaiyóre fara ola ítare mari, manúic 20 zon foijjontoré maijjé dase marbol mari, ciguli mariyóre, lailuk mariyóre nuksan goijjé. Yar bade 20 zonor uore aró dóriyóre loiyó giyói. Nuksan goijjé de hodún híin nuksan háiye ar hodúnoré dóri felaiyé. Yadinabong hoódde yíanor mazé. Yadinabong Rekkuar mazé eriya. Mendidai mazé eke eke sair bar attack goijjé de eçé manúic tin zon moijjé en hoór, kissúye sair zon moijjé en hoór. Kissúye tin zon moijjé en hoór, kissúye sair zon moijjé en hoór. Hóbor iín foriyar áta loi di. Hóbor iín hár áta loi di, iín foriyar áta loi di. Kiyá? Bormar news olaye, hono Facebook olaye, hono kiyé ze hóbor gán sóiyi óibo fán lage, híyan loi, héçe bout hóbor fol ói zagói de yó héndilla ó asé. Kiyé gota kaillar hotár mazé, dase kiyé lekédde, Bormar mosóid madrasa beggún kúli diyé, añára to hono zai no sai. Ar kiyé hoódde kiccú kúli diyére, ar kiyé kiccú kúli no de. Toi óite fare kiccú kúli de, kiccú kúli no de. Óite fare beggún kúli diyé. Óite fare kúli doinne goccác goríyore kúli no de. Zetará kúli dibolla aiccé, hítara yían hásorot gorí kúli no de. Bout dhoilla ói táke toó. Yían ekkán sira gorí kiyólla raibóu? Yían ekkán sira gorí kiyólla bon raibóu? Kúli de dót beggún kúli no dibou né? Yíane báfa foré. Te hétolla hoidé ki na, añára foriyar átal óide. Bormis midiyar mazé leké, ar zará niki daimon hóbor ókkol tulé, leké, héndilla zagattú, laif telibicónottú, héinlattú loiyóre onorá foijjonto foóñsai di. Hámaká añára héçe así, añára gorídde, héen no. Diyan ekkán cótor mazé ekkán diyan zodi bec gom óileyo, aró 97tán sóiyi. Hámaká. Híin fottí telibicónor mazé ói táke. Kiyólla ka foribóu de ki, zedún hóbor hoói asé, híin bekkúnor mazé ói táke. Hás añára tohón hóboror uzu no zair, añára nize baze zeddúr hoói farir, hóboror sistem no, buzár sistem. Hóboror sistem óile tontonani, zonzonani, kiccú hoói, kiccú no hoói, héngorí buzá ikká za foittó. Lekin ibár mazé héndilla no, murkai buzó. Uggúa murkai cúkuriya asé dé, Rohingya hotá de murkai nái falla, toi murkai buzó. Ibá óilde. Toi Amerikar Teñyung olaye zete niki embasi asé, híyanottú ekkán habos nelaye beci de asé perecani zahir goijjé. Yían manúic moredde yían, maredde yían. Beci perecani zahir goijjé. Híyanor fóti fóti UK re de asé, Naingkari Wenji ze asé, Twitter or mazé lekíyore, ítara hoódde ki añára aré yu goijjí, ítarare, ifáikso aré yu gorónor baade añárar beci perecani yó zahir gorír. Ílla maredde yían. Yíanor mazé bout dhoilla aró lamba gorí tar Twitter or mazé te leikké de asé. Toi 3 háftar mazé 500 korib 70 zon foijjonto de asé manúic Bormaye korib dóijje. Toi híntu de asé 500 zon, 520 zon foijjonto dóriyore ziyól di félaiyé. Tarár hotát, Bormis midiyat, BBC ttú hoiyé de hotá, yían onoráre fúnai deijja. 520 zon foijjonto de asé, ki di félaiyé, ammú fuán goríyore, de asé ziyól di félaiyé. Rohingyare hodún diíl de zeéngorí, Rohingyare keéngorí diíl de. Yúngot tuillé okulti, yúngor ekulti golai, honó ukil nái, cúkil nái. Yúngor ekulti golaiyé, dhang dhang ítar ammúgan foriyore fúnaiyé, dhác gorí síllo mari de hodé ítare 15 bosór golaiyér goi. Ar ezzon golai ítar 20 bosór golaiyér goi. Éilla Rohingyare ziín maijjé, ziyól, ya 570 zon, 72 zon foijjonto dóijje, héçe de asé 46 zonoré eri diyé, BBC r hóborot hoódde yían. 46 zonoré eri diyé, aró 520 zonoré de asé, ziyól maijjé, en hoódde. Toi maincé dóijje de 520 zon, ziyól maijjé de, 46 zon eri diyé, lekin gaib azarottú aró beci. Tuai no fadde azarottú aró beci. Ziyólot asé de hín baade tuai no fadde azarottú aró beci. Rohingyar gozzob, alhamdulillah. Allah beci duro no, Allar mazé zaga foijjonto foóñsai diyé. Beci cúkuriya Allar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.